Tout le monde dans le village disait que l'odeur de son poulet pouvait réveiller même un mort et attirer un voyageur perdu à 10 collines de distance. Mais derrière ce parfum envoûtant se cachait une histoire que personne n'aurait jamais voulu croire et qui mérite d'être entendue jusqu'au bout. Tossi était né dans ce même village riche et prospère, là où les cases rondes portaient des toits brillants de chaume doré, où les tambours parlaient au lever du soleil et où les hommes et les femmes portaient des pagnes colorées qui rivalisaient avec les fleurs de la savane. Mais malgré la beauté de ce décor, la vie de Tossi n'était que poussière et solitude. Orpheline depuis l'enfance, elle avait grandi comme une étrangère au milieu de son propre sang, rejetée par les siens, traitée comme une pierre qui n'appartenait à aucun chemin. Les femmes du marché riaient en la voyant passer avec ses calebasses vides. Elles disaient, les mains sur les hanches, même si cette fille faisait cuire du mil toute la journée, son repas serait plus fade qu'une pluie centenaire. Les anciens du village, eux, aimaient ajouter avec ironie, son avenir est plus sec que le mil oublié au soleil. Les enfants se moquaient d'elle en l'appelant « la fille des ombres », et couraient après elle en lançant des cailloux comme pour chasser un mauvais présage. Mais Tossi, malgré la douleur qui lui perçait le cœur, continuait à marcher avec cette dignité silencieuse que seuls les blessés connaissent, les yeux levés vers le ciel, comme pour dire « si je n'ai personne ici-bas, peut-être que là-haut quelqu'un me voit ». Ses journées étaient longues et lourdes, ponctuées par les corvées que les autres refusaient de faire. Elle puisait l'eau là où même les bêtes hésitaient à boire, elle ramassait du bois sec là où les serpents se glissaient, elle balayait les places après les fêtes où elle n'était pas invitée. Et quand venait la nuit, le village s'illuminait de chants, de rires et de danses, tandis qu'elle restait seule, recroquevillée dans sa petite case en terre battue, à écouter les échos d'une joie dont elle ne faisait jamais partie. Souvent, elle pleurait en silence, et ses larmes tombaient dans le feu de son foyer pauvre comme des gouttes de pluie qui s'éteignent avant même d'avoir commencé à briller. Mais un soir, alors que le village dormait profondément et que la lune répandait sa lumière argentée sur les toits des cases, Tossi, incapable de supporter une fois de plus le poids du rejet, sortit de sa case et marcha sans savoir où aller. Ses pas, guidés par une force invisible, l'emmenèrent vers la rivière interdite, celle dont les anciens racontaient qu'elle était la demeure d'une déesse redoutable. Depuis toujours, personne n'osait s'y aventurer la nuit, de peur de réveiller les esprits qui y dormaient. Mais ce soir-là, Tossi n'avait plus peur. Elle n'avait plus rien à perdre, puisque le monde l'avait déjà perdue. Le silence était si lourd qu'elle pouvait entendre les battements de son cœur comme les tambours de guerre. L'air était humide, chargé de mystère, et la rivière brillait d'un éclat étrange sous la lune. Elle s'agenouilla au bord de l'eau et, les mains tremblantes, elle murmura « Si mes parents sont auprès des ancêtres, pourquoi m'avez-vous laissé seule? Si les esprits m'entendent, pourquoi ne m'avez-vous jamais répondu ?» Sa voix se brisa dans la nuit, et c'est à ce moment-là qu'un souffle glacé parcourut la surface de l'eau. Les flots se mirent à onduler comme si quelqu'un, ou quelque chose, s'était éveillé au fond de la rivière. Tossi voulut reculer, mais ses jambes refusaient d'obéir. Alors elle vit, dans ce miroitement étrange, deux yeux d'un noir profond, deux yeux qui semblaient percer son âme jusqu'à en arracher les secrets les plus cachés. Une voix douce et terrible à la fois résonna dans l'air, sans que ses lèvres n'aient besoin de bouger. « Enfant rejeté, tes larmes ont nourri mes os. Tu cherches une place dans ce monde, je peux te l'offrir. Mais sache, chaque don a un prix. » Tossi sentit son cœur battre à s'en briser, mais en même temps une chaleur nouvelle la traversa, comme si quelqu'un la voyait enfin, comme si quelqu'un lui donnait enfin une valeur. Elle resta muette, hypnotisée par ses yeux qui l'appelaient et la repoussaient à la fois. La voix reprit. « Le peuple qui t'a méprisé te suppliera demain. Leurs bouches chanteront ton nom, leurs mains te serviront. Mais quand ils mangeront à ta table, souviens-toi, chaque goût volera une part de leur âme. » La rivière se referma aussitôt, laissant derrière elle un silence encore plus lourd que l'instant d'avant. Tossi, tremblante, tomba à genoux, incapable de savoir si elle avait rêvé ou si elle venait de conclure un pacte avec la force la plus ancienne de ce village. Au loin, un coq chanta dans la nuit, annonçant un jour qui ne ressemblerait plus jamais aux autres. Tossi rentra de la rivière ce matin-là le cœur en tumulte, incapable de dire si elle avait rêvé ou si elle avait réellement vu la déesse aux yeux d'ébène brillants, mais quelque chose en elle avait changé, une étincelle brûlait dans son regard comme une braise bien cachée sous la cendre. Les jours suivants, alors qu'elle reprenait ses corvées habituelles, elle sentit en elle une force nouvelle, une certitude étrange qui lui faisait croire que sa vie n'était plus condamnée à l'ombre. Elle se mit à cuisiner son poulet comme elle le faisait parfois pour elle seule, mais ce jour-là l'odeur qui s'éleva de sa marmite n'avait plus rien de commun. C'était une senteur si irrésistible que même les oiseaux qui volaient au-dessus de sa case semblèrent tourner en cercle, attirés par ce parfum céleste. Les voisins, intrigués, s'approchèrent discrètement et respirèrent profondément comme pour se remplir l'âme de cette senteur inconnue.
Un vieil homme osa demander avec mépris. « Toi aussi tu fais cuire des os pour tromper la faim ?» Mais ses narines trahirent son envie, ses yeux s'écarquillèrent et il se lécha les lèvres malgré lui. Une femme du marché, celle qui se moquait toujours de Tossi, s'approcha à son tour, l'air faussement indifférent, mais quand Tossi leva le couvercle de sa marmite, elle tomba presque à genoux en tendant sa calebasse, implorant une bouchée. Tossi hésita, son cœur battant à tout rompre, repensant aux paroles de la déesse qui résonnaient encore. Chaque goût vole une part de leur âme. Mais le désir de reconnaissance était plus fort que sa peur. Elle servit la femme et aussitôt, celle-ci poussa un cri de bonheur, un cri si intense que tout le quartier accourut, croyant qu'un miracle s'était produit. Les uns après les autres, ils goûtèrent ce poulet, et partout la même réaction se répéta. Des yeux brillants, des corps frémissant de plaisir, des soupirs comme si leur cœur avait enfin trouvé ce qu'ils cherchaient depuis toujours. En quelques jours, le nom de Tossi se répandit dans tout le village, puis dans les hameaux voisins. On disait que son poulet n'était pas seulement un repas mais une expérience, que son goût réveillait les morts, guérissait les chagrins et transformait les plus grincheux en danseurs. Les plus riches se pressaient devant sa case, apportant du sel, du riz, des pagnes et même de l'or pour acheter une part. Le chef du village lui-même envoya ses messagers quémander un plat, et lorsqu'il en mangea, il jura devant tous les anciens que jamais il n'avait goûté une telle merveille depuis qu'il était enfant. La vie de Tossi changea si rapidement que même les jaloux ne savaient plus comment la dénigrer. Sa case fut reconstruite en une grande demeure aux murs lisses et peints. Ses habits étaient désormais faits de soie importée des terres lointaines, ses bras et ses chevilles étincelaient de bijoux d'or et d'argent. Elle marchait désormais dans les ruelles avec grâce, et les mêmes femmes qui jadis l'insultaient se prosternaient devant elle, les mains jointes, suppliant qu'elle leur enseigne son secret. Les enfants qui lançaient des cailloux à son passage la suivaient désormais en chantant son nom comme celui d'une reine. Le marché, autrefois rempli de rumeurs cruelles, n'était plus qu'un concert d'éloges à son sujet. Mais tandis que son étoile montait dans le ciel de la gloire, des choses étranges commencèrent à se produire dans l'ombre. Ceux qui avaient goûté à son poulet semblaient d'abord épanouis, comme illuminés de l'intérieur. Leurs visages rayonnaient d'une beauté nouvelle, leur corps paraissait plus léger, leurs pas plus rapides, leur voix plus douce. Mais après quelques jours, certains disparaissaient mystérieusement sans laisser de traces. On les voyait rire et danser la veille, et le lendemain, ni leur case ni leur chant ne portaient signe de leur présence. Leur famille criait au malheur, mais personne n'osait accuser Tossi ouvertement, car qui oserait attaquer celle qui nourrissait le village tout entier et même au-delà. Certains murmuraient que c'était la rivière qui reprenait ce qu'elle avait donné. D'autres disaient que le poulet de Tossi était en vérité la chair des esprits. Mais personne n'avait le courage de refuser un plat lorsqu'il passait sous leur nez. Même ceux qui soupçonnaient le danger succombaient dès que l'odeur se répandait dans l'air. Un vieillard, connu pour sa gourmandise légendaire, déclara un jour en riant devant tous. « Même si ce poulet doit me tuer, je préfère mourir le ventre heureux que vivre sans jamais y goûter. » La foule éclata de rire, mais chacun savait que ces paroles étaient plus vraies qu'il ne l'imaginait. Le succès de Tossi atteignit des sommets lorsqu'elle fut invitée à préparer son poulet pour la grande fête annuelle du village, celle où les tambours résonnaient toute la nuit, où les danseurs rivalisaient de prouesses et où les griots chantaient les louanges des héros. Jamais une telle occasion ne lui avait été donnée, et lorsqu'on annonça que Tossi serait au centre de la fête, tout le monde sut que le destin avait tourné d'une façon irréversible. Elle prépara son poulet avec soin, chaque morceau badigeonné d'épices et de mystères, chaque plat dégageant une odeur qui envahissait tout le village avant même que le soleil ne se couche. Les habitants affluaient de partout, vêtus de leurs plus beaux habits, les femmes scintillaient de bijoux, les hommes portaient leurs grands boubous brodés, les enfants couraient, excités par l'attente de ce festin. On disait que même les esprits des ancêtres se rapprochaient pour sentir ce parfum qui défiait l'entendement. Quand la fête commença, les tambours firent trembler la terre, les griots entonnèrent le nom de Tossi comme si elle était devenue une reine envoyée par les dieux. Mais dans son cœur, une inquiétude la rongeait. Les yeux de la déesse de la rivière lui revenaient sans cesse, et sa voix résonnait encore, « Chaque goût volera une part de leur âme. » Elle tenta de chasser cette pensée, mais plus les rires et les danses emplissaient l'air, plus la peur s'accrochait à elle comme une ombre invisible. Pourtant, quand les premiers plats furent servis et que les convives se mirent à manger, un silence de stupeur envahit la place. Puis des cris de joie éclatèrent, des chants improvisés jaillirent, les danseurs se mirent à tournoyer avec une énergie jamais vue. Le poulet de Tossi avait conquis la fête comme un roi conquiert un royaume. Mais tandis que la nuit avançait et que chacun dévorait avec passion, certains commencèrent à trembler, leurs yeux se révulsant, leur corps se contractant comme si une force les traversait. D'abord un, puis deux, puis plusieurs tombèrent à terre dans une étrange transe, et au même instant, la rivière au loin se mit à gonfler,
grondant comme une bête réveillée. Les tambours s'arrêtèrent brusquement, les cris de joie se changèrent en cris d'effroi. Tous les regards se tournèrent vers Tosi, et dans ses yeux brillait à nouveau l'éclat sombre de la déesse, comme si ce soir-là, le pacte avait décidé de se révéler devant tout un peuple. Le village tout entier ne comprenait plus ce qui se passait, et pourtant personne n'osait détourner ses yeux du poulet fumant posé sur les grandes calebasses dorées, comme si la peur et le désir avaient décidé de marcher main dans la main dans le cœur des habitants. Ceux qui avaient convulsé se relevèrent parfois avec un sourire étrange, les yeux brillants comme des pierres polies par la rivière, puis s'éloignaient en titubant avant de disparaître dans la nuit, engloutis par les ombres. Le silence pesait mais les plus gourmands ne pouvaient s'empêcher de tendre encore la main vers un morceau, convaincus que leur tour n'arriverait jamais, convaincus que leur destin serait plus rusé que celui des autres. Un vieil homme du quartier des chasseurs, réputé pour ses plaisanteries, avala un morceau entier en riant et lança d'une voix forte. « Même si ce poulet veut mon âme, qu'il la prenne, je ne veux pas qu'elle parte le ventre vide. » Toute l'assemblée éclata de rire malgré la tension, et cette légèreté momentanée permit au festin de continuer. Mais dans les coins sombres du marché transformé en lieu de fête, les chuchotements se faisaient insistants. Certains disaient que Tosi avait été choisie par les ancêtres pour élever le nom du village. D'autres affirmaient qu'elle avait pactisé avec la déesse des eaux et que chaque bouchée était une offrande de vie. Les femmes jalouses tentaient de recréer la recette en secret, utilisant plus d'épices, plus d'huile, plus de sacrifices même, mais rien n'avait le même goût et leur marmite sentait la fumée rance au lieu du paradis. L'échec les rendait furieuses et elles répandaient des rumeurs en prétendant que Tosi cachait des cadavres dans ses marmites. Mais au lieu de décourager les gens, ces histoires attisaient encore plus leur curiosité et leur envie. La vérité était que chaque fois que Tosi cuisinait, l'odeur se répandait comme un chant de sirène. Même ceux qui avaient juré de ne jamais manger chez elle finissaient par céder, leur nez les trahissant, leur ventre les poussant, leur esprit se perdant dans la promesse d'un goût qu'ils n'avaient jamais connu. Le chef du village, qui avait déjà goûté plusieurs fois, s'inquiétait de voir les disparitions s'accumuler mais il ne pouvait s'empêcher de continuer à réclamer sa part. Et même ses épouses se disputaient pour savoir laquelle aurait le privilège de recevoir en premier un plat. Le paradoxe devint si grand que le peuple entier commençait à craindre Tosi autant qu'il la vénérait. Les enfants la chantaient comme une reine dans les ruelles, les hommes la convoitaient en secret, et les femmes l'insultaient en l'adorant dans le même souffle. Le soir, au coin du feu, les anciens murmuraient que jamais un tel mystère n'avait frappé le village, qu'il s'agissait soit d'une bénédiction ultime, soit d'un malheur préparé par les esprits. Les griots eux-mêmes, chargés de chanter la gloire des vivants, hésitaient à prononcer son nom, de peur d'attirer sur eux la malédiction qui semblait accompagner ces plats. Et pourtant, plus la peur grandissait, plus les foules se pressaient à sa porte. L'envie était plus forte que la raison. Un proverbe disait que l'homme qui refuse la nourriture du diable finira par mourir de faim, et ce proverbe prenait vie sous les yeux de tous. Le sommet de cette contradiction fut atteint lors de la fête des moissons, la plus grande célébration de l'année. Celle où les tambours résonnaient toute la nuit, où les jeunes hommes rivalisaient de danse et où les jeunes filles arboraient leurs plus beaux bijoux. On annonça que Tosi préparait un banquet de poulet comme jamais on n'en avait vu, et ce fut comme si tout le village s'était préparé à vendre son âme d'un seul coup. Les calebasses furent alignées au milieu de la grande place, les griots commencèrent à chanter en son honneur, les danseurs exécutaient des pas endiablés, et le chef du village lui-même se leva pour déclarer que Tosi était la fierté de tout son peuple. Les tambours battaient, les flûtes résonnaient, les bracelets tintaient, et l'air était saturé de l'odeur irrésistible du poulet qui cuisait encore dans de grandes marmites noires. Mais dans le cœur de Tosi, un orage faisait rage. Elle revoyait sans cesse les yeux de la déesse de la rivière, cette voix douce et terrible à la fois qui lui avait rappelé que chaque bouchée volait une âme. Elle regardait la foule excitée, les visages brillants, les bouches avides, et elle sentait que quelque chose d'énorme allait se produire, quelque chose que personne ne pourrait arrêter. La peur l'étreignait mais l'orgueil la poussait à continuer. Elle se disait qu'après tout, elle avait vécu l'humiliation et la solitude, et que ce pouvoir était peut-être la revanche que les ancêtres lui offraient. Mais au fond de ses entrailles, elle savait que cette joie n'était pas naturelle. Lorsque les premiers plats furent servis, le silence fut total. Puis les premiers cris de bonheur éclatèrent comme des feux d'artifice. Les danseurs s'élancèrent, les tambours redoublèrent, les chants montèrent vers le ciel, et l'ivresse collective transforma la place en un véritable tourbillon. On riait, on chantait, on tombait par terre de plaisir, certains s'arrachaient des morceaux des mains tellement l'envie les dévorait. Mais soudain, au milieu de cette extase, un premier convive s'écroula en criant, ses bras battant l'air comme s'il se noyait dans une mer invisible. Puis un deuxième, un troisième. Les cris de joie se muèrent en cris d'effroi, les tambours se turent d'un coup comme si les batteurs eux-mêmes avaient senti le souffle d'un danger.
Les danseurs s'arrêtèrent au milieu de leurs gestes, figés par la terreur. Au loin, la rivière gonfla d'un seul coup, grondant comme si une armée de bêtes y surgissait. Une vague de silence s'abattit sur le village entier, un silence si lourd que même les criquets cessèrent de chanter. Tous les regards se tournèrent vers Tosi, et dans ses yeux brillait cet éclat sombre, reflet de la déesse qui semblait parler à travers elle. Le peuple, pris entre la peur de mourir et l'envie de continuer à manger, ne savait plus que faire. On entendait des pleurs, des rires nerveux, des prières, et au milieu de ce chaos, Tosi restait immobile, serrant ses mains contre sa poitrine comme si elle cherchait à retenir un secret trop grand pour elle seule. La fête s'était transformée en une scène d'épouvante et de fascination, et chacun sentait que ce qui venait de commencer ne s'arrêterait pas avant que la vérité de la rivière ne se dévoile à tous. Le ciel s'assombrit soudainement comme si le jour avait décidé de se venger de la nuit et la rivière, gonflée par une force invisible, commença à rugir de colère tandis que ses eaux s'élevaient comme un serpent géant cherchant à avaler le monde. Les villageois, pris de panique, se mirent à courir en tous sens, certains abandonnant leurs enfants, d'autres s'accrochant désespérément aux plats de poulet encore fumants comme si ce goût interdit valait plus que leur propre vie. Les tambours tombèrent des mains, les griots se turent, et dans le silence brisé par les cris, une silhouette s'éleva au-dessus des eaux. C'était la déesse aux yeux d'ébène brillants, son corps étincelant d'écailles liquides, ses cheveux flottants comme des vagues noires. Sa voix résonna partout à la fois, grave et profonde, s'enfonçant dans les cœurs comme une lance. Elle proclama que ce peuple avide n'avait jamais eu de gratitude, qu'il avait ri du malheur de l'orpheline et qu'il s'était jeté sur ses plats comme des hyènes affamées. Elle dit que le temps du paiement était arrivé, que chaque bouchée avalée devait être rendue en âme, et que ce soir la rivière s'abreuverait de tout un peuple. Les cris redoublèrent, les anciens tombèrent à genoux, priant les ancêtres, implorant que leurs fautes soient pardonnées, mais la déesse éclata d'un rire qui fit trembler la terre. Tosi, figée d'abord, sentit ses entrailles se retourner. Elle regarda les visages effrayés, les enfants serrés contre leur mère, les hommes puissants réduits en poussière de peur, et son cœur se brisa. Elle n'avait jamais voulu cela, elle voulait seulement être aimée, respectée, avoir une place au soleil. Ses larmes coulèrent comme une pluie brûlante et d'une voix tremblante, elle cria vers la déesse qu'elle était prête à donner sa vie, à se sacrifier, si seulement la colère pouvait épargner son peuple. La déesse, ses yeux flamboyants comme deux nuits sans lune, répondit avec cruauté que le marché n'avait jamais concerné seulement Tosi mais que la gourmandise des villageois les avait condamnés eux-mêmes. Elle dit que leurs mains avides, leur rire moqueur d'autrefois et leur hypocrisie étaient la vraie monnaie de cet échange. Mais Tosi insista, pleurant, suppliant, offrant tout ce qu'elle était et tout ce qu'elle avait. Le village entier regardait cette scène, pétrifié, certains maudissant Tosi à voix basse, d'autres priant pour qu'elle réussisse à sauver leur vie. Et dans un élan de désespoir ultime, Tosi courut vers la rivière, se jeta dans ses eaux tumultueuses et disparut dans un tourbillon d'écume. Le silence retomba aussitôt sur la place. La déesse s'arrêta, ses yeux fixant le point où Tosi avait plongé, puis les flots s'apaisèrent lentement, comme si la rivière avait accepté ce sacrifice. Les villageois se relevèrent un à un, hébétés, croyant à un miracle. Le festin s'arrêta, les plats tombèrent des mains, plus personne n'osa toucher un morceau. La peur restait, mais l'air redevenait respirable. On crut que tout était fini, que Tosi avait racheté les fautes de tous. Le lendemain, cependant, un spectacle glaçant attendait les habitants. Le palais somptueux de Tosi, où elle avait amassé richesses et offrandes, était entièrement vide, comme si la nuit avait dévoré chaque objet, chaque étoffe, chaque trace de vie. Mais dans chaque coin de ce palais, soigneusement disposé sur des tables, brûlaient encore des plats fumants de poulet. Et dans chaque plat, les villageois découvrirent horrifiés non pas des morceaux de viande ordinaire mais les parties reconnaissables de ceux qui avaient mystérieusement disparu ces derniers mois. Ici une main encore ornée de bracelets, là un visage figé dans un rictus, ailleurs une côte, une jambe, un torse, cuisiné avec les mêmes épices qui avaient charmé tout le village. Les cris de terreur résonnèrent à nouveau, les mères s'évanouirent, les enfants pleurèrent sans fin, et les hommes reculèrent, incapables d'accepter l'horreur de ce qu'ils voyaient. Certains affirmèrent que Tosi n'était pas morte mais qu'elle avait rejoint la déesse pour devenir à son tour la gardienne de la rivière, une nouvelle entité prête à réclamer de nouvelles âmes à chaque génération. D'autres disaient qu'elle reviendrait la nuit prochaine, offrant à nouveau son poulet maudit et que celui qui y toucherait disparaîtrait à son tour. Le village, jadis fier et prospère, sombra dans une peur silencieuse. Personne n'osait s'approcher de la rivière, personne n'osait cuisiner du poulet sans trembler, et chaque rire semblait surveillé par une présence invisible. Le sacrifice de Tosi avait apaisé la déesse pour un temps,
Mais le mystère de son palais vide et des plats maudits demeurait une plaie ouverte dans la mémoire de tous. Chaque soir, au coucher du soleil, certains affirmaient voir une silhouette au bord de l'eau, une femme aux yeux brûlants qui semblait attendre que quelqu'un ose goûter encore une fois à son poulet. Et au fond de chaque cœur, une question glaçante revenait sans cesse comme un écho auquel personne n'osait répondre. Et si ce festin n'était que le commencement? Cette histoire nous enseigne que la jalousie, l'avidité et le mépris des plus faibles ouvrent toujours la porte au malheur, et que seule l'unité, la gratitude et la foi dans nos valeurs ancestrales peuvent sauver un peuple de la destruction. Dites-moi de quel pays vous me suivez afin que je sache où résonne cette voix d'Afrique. Abonnez-vous massivement, partagez autour de vous et restons connectés pour la suite de cette légende.